Hello family members, apni khan sob logo good morning janai di ase. Aji din tu bishi khushi laga din ase, kintu ama koi kena thaka dunia te tai khan laga din ase. Aru Mother's Day koa tu etu special din ase na, sob manu logo. Etu para ama koi kena moi laga family members kiman jun ase, apni khan sob logo Happy Mother's Day salam janai di ase de. Aru moi bi prarthana kuri dishe, ama koi kena moi laga family members kiman jun ase tai khan logo, etu para kiman jun moi laga subscriber ase, youth hoile bi, baba hoile bi, sob manu para ama koi kena thaka sob manu logo prarthana kuri dibi. Aru borlong na life tu etu din log kura nishina, even next year Mother's Day laga din tu punchai dibi de koi kena sob ama logo prarthana de yad kuri dibi. I hope aji tu sob ama laga din ase, enjoy kuribi aru with the prayer na Isor ke thanks dibi ama khan bi. Aru ama koi kena thaka manu khan ghor te naboibi. Aji tu kintu Isor para jiban bhal ke rakhi di kena Mother's Day laga din punchi dishe. Etu para church te ahi kena sob Isor logo thanks dibole napahoribi de ama koi kena thaka manu khan. Gift tu charibi, hoile bi apni laga jiban aru bi long life rakhi di kena aha din bi etu laga somoi log kuri dibole church te ahi kena apni karne bi blessing mangi lobi. Aru kiman jun family members ase, sob manu para ama koi kena thaka tai khan logo hodai prayer te support kuri dibi de koi kena etu janai di ase. To sob ama khan, aji tu apni khan laga din ase, enjoy kuribi with the blessing of God. To moi khan biswas ase, moi khan sob manu, bacha khan hoile bi, baba khan hoile bi, etu laga din tu church te jai kena aru bi ama laga jiban bhal ke rakhi dibi, aha din te bi, aha laga year bi enika somoi log kuribole dibi ama laga jiban para de koi kena etu khan prarthana kuri dibole, blessing mangi dibole sob manu church te ahibi de koi kena etu bi janai di ase. Thank you so much sob manu khan, aru Happy Mother's Day wish kuri ase aru bi cho.